Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗш тырӑ алласа сӑвӑраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ҫурхи вӑрлӑх та хатӗрлеме пуҫланӑ. Ачасем тимлӗхре. Чӑваш Енри вӗрентӳ ҫурчӗсене террорла ӗҫ-пуҫран упрама хатӗр. Историе пӗлмелле, ҫул йӗркине пӑхӑнмалла. Республикӑра чи маттур таксистсем ӑмӑртрӗҫ. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗпе юнашар кадетсен корпусӗ вырнаҫнӑ. Ентешӗмӗр Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ шкул ачасене йышӑнма хатӗррипе пӗрех. Паян ирхи 7 сехетре унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе паллашрӗ. Шкулта та, паркра та ӗҫ вӗрет. Кунта строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӳп-ҫап пуҫтарассипе, алӑксем лартассипе, вӗрентӳ хатӗрӗсене пуҫтарса тирпейлессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе волонтерсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Кунта вӗсем шалу илессишӗн мар, ырӑ ӗҫ тӑвассишӗн килнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене хатӗрлекен шкулта ачасен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта. Медицина пулӑшӑвӗ кунта кирлӗ шайра пулӗ. Сиплемелли хатӗрсене кӳрсе килнӗ ӗнтӗ, халӗ вӗсене вырнаҫтармалли ҫеҫ юлнӑ. Кадет корпусӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канашлу ирттерчӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствинче ӗҫлекенсене тата строительсене кӑштах ятласа илчӗ. Волонтерсем валли ӗҫ йӗркине пур ҫӗрте те кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитермен. Кашни ҫын яваплӑха туйса тӑрӑшмалла, терӗ регион Пуҫлӑхӗ. Кадет шкулне тӑвакан строительсене пулӑшма пулас вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те, ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫамрӑксем те, массӑллӑ информаци хатӗрӗнче вӑй хуракансем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ нимере Перекет банкӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Перекет банкӗнче тӑрӑшакансем валли кадет корпусне ҫитнӗ-ҫитменех ӗҫ тупӑнчӗ. Кунта коридорсене лартма сӗтел-пукан кӳрсе килнӗ. Шӑпах вӗсене кирлӗ ҫӗре вырнаҫтарса лартмалла. Ӳркенмен хастарсене ку пӗрре те йывӑр мар. Вӑйпитти арҫынсем палӑртнӑ ӗҫе хӑвӑртах пурнӑҫларӗҫ. Эпир хаваспах ӗҫлетпӗр, мӗн хушнине веҫех пурнӑҫлатпӑр. Эпир питӗ кӗтетпӗр часрах ҫак шкула уҫасса. Паян вот мебельсем йӑтса кӗтӗмӗр ҫумӑр ан пулччӑр тесе. Татах ытти ӗҫсене парасса кӗтетпӗр. Хыҫҫӑнах алла кӗреҫе-крепле тытса Перекет банкӗнче вӑй хуракансем тавралӑха тирпей-илем кӗртнӗ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ешӗл курӑк куҫа илӗртӗ. Унччен вара тӑпрана пӗр тикӗс сармалла, вӑрлӑх сапмалла. Арҫынсем тулта тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пикесем апатлану блокӗнче пулӑшрӗҫ. Хӑш чухне алӑпа ӗҫлени те усӑллӑ. Пӗрмай ларнӑран пирӗншӗн ку зарядка вырӑнне ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Малашлӑх пирки шухӑшлакансем те тупӑнчӗҫ. У меня есть сын. Манӑн ывӑл пур. Ҫапла чаплӑ кадет корпусӗ пурри пирки каласа кӑтартӑп. Тен, вӑл та кунта вӗренме килме шухӑшлӗ. Перекет банкӗ яланах юнашар текен каларӑш кунта та тӳрре тухать. Асӑннӑ пӗрлешӳ яланах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене хутшӑнма тӑрӑшать. Акӑ кадет корпусне тунӑ ҫӗре те вӗсем хӑйсен хывӑмне турӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен эрне ытларах кӑна юлчӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫӑлкуҫне 137 000 ача-пӑчапа яш-кӗрӗм ӑсанать. Вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси паянхи куна чи ҫивӗч тӑракан ыйтусенчен пӗри. Чӑваш Енри вӗрентӳ ҫурчӗсене террорла ӗҫ-пуҫран упрассине паян Кӳкеҫре иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен, пухӑнакан вырӑнсем вӑрӑ-хурахшӑн чи усламлӑ лапам. Шкулсемпе культура керменӗсем, сыватмӑшсем вӗсен шутне кӗреҫҫӗ. Ҫурт-йӗре карталаса илни, сӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарни вара террористсен усал шухӑшне тӗвӗленичченех пӑчлантарма тивӗҫ. Кашни поселенинчех видеокамерӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Пурӗ 28 видеокамера, 215 тенкӗлӗх, 1000 тенкӗлӗх. Ҫак камерӑсем тӗп урамсене, администраци зданине, ялти клуб ҫуртне пӑхса курӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал илтӗмӗр ултҫӗр ытла пин виҫӗ металлодетектор вырнаҫтартӑмӑр шкула, ӑҫта пирӗн ачасем нумай, клуб, тӗп клуба, ҫавӑн пекех администрацине. И ҫавӑн пекех эпир илтӗмӗр кӑҫал 20 ручной металлодетектор тепӗр тӗрӗслемелли. Ҫавӑн пекех кӑҫал халӗ тӗп задача лартнӑ урамра кӑна мар видеокамера, тата лартмалла шкулсенче. Вӑйӑран вӑкӑр тухма пултарать. Асӑрхануллӑ та тимлӗ пулма хӑнӑхтаракан хатӗрсене ҫурт-йӗр хутса тӑракан котельнӑйсенче, ҫутӑпа шывпа тивӗҫтерекен станцисенче вырнаҫтармалла. Халӑха шар кӑтартас текен террористсен хевти ан ҫиттӗр тесен. Ҫакна тимлесех кайман 54 пӗлтерӗшлӗ ҫуртран тӑваттӑшӗ тӗлӗшпе евит ҫырнӑ. Пирӗн асӑрхаттарусене ӑнланаҫҫӗ, пире итлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек пысӑк йӑнӑшсем паянхи кун ҫук темелле те пуль ӗнтӗ. Пӗрле ӗҫлетпӗр. Халӑх хӑрушсӑрлӑхне ал ылмаш ӗҫлемесӗр ҫирӗплетеймӗн. Вырӑнти ертӳлӗхӗн ҫакна уйрӑмах тимлесе тӑмалла. Вара пӗчӗк хӗлхем арасланса пысӑк вучаха ҫаврӑнаймӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӗрентекенсен анлӑ конференци иртрӗ. Хальхинче пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелес енӗпе калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки, ҫитес вӑхӑтра республикӑри мӗнпур шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетесси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Кун пирки ыран эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Тыр-пул туса илессинче вӑрлӑх ыйтӑвӗ чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Ӑна тӗрӗс хатӗрлемелле, лайӑх упрамалла, ҫӗнетсех тӑмалла. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ Елчӗк районӗнчи Комбайн хуҫалӑхра. Унта манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Вера Соловьева 2 ҫул каяллах 6 теҫетке урлӑ каҫнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче дояркӑра тӑрӑшнӑскер, тивӗҫлӗ канура пулин те хӑнӑхнӑ ҫулпа утать. Галина Степановӑпа тата Любовь Жирновӑпа пӗрле вӗсем 2 агрегат ҫинче вӑрлӑх аллаҫҫӗ. Эпир кунне халь кӗрхи тырӑ алласа пыратпӑр акса хӑварма. 200 тонна яхӑн алласа пыратпӑр. Ну, кашни кун 10 тонна. Хуҫалӑхра кӗрхисене ҫулсерен 600 гектар ҫинче акса хӑвараҫҫӗ. Ун валли тата сутмалӑх 200 тонна ытла марафон тата московский 39 вӑрлӑх хатӗрленӗ. Вӗсене ятарласа Чӗмпӗрти тата Ҫӗрпӳри наукӑпа тӗпчев институчӗсенчен кӳрсе килнӗ. Вӑрлӑх хатӗрлессипе тӗплӗн ӗҫлесе пыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӑрлӑхпа реестра Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федерацийӗн вӑрлӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсен шутӗнче эпир лицензиллӗ хуҫалӑх. Унпа ӗҫлетпӗр. Тӳрремӗн эпир институтсенчен пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑхсем илсе килсе хамӑр патӗнче лартса ӳстерсе ытти хуҫалӑхсене вӑрлӑхпа, лайӑх вӑрлӑхпа тивӗҫтеретпӗр. Вӑрлӑх аллакансем мӗн акатӑн, ҫавӑ шӑтать. Лайӑх тухӑҫ илесси вӑрлӑха мӗнле сӑвӑрнинчен те нумай килет теҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне яваплӑ пурнӑҫлакансен кӗрхисем валли вӑрлӑх хатӗрлесе ҫитернӗ тесе лӑпланса ларма май килмест. Комбайн хуҫалӑхра ҫурхисене 700 гектар ҫинче акса хӑварма палӑртаҫҫӗ. Унта валли тата сутмалӑх 600 тонна яхӑн вӑрлӑх хатӗрлемелле. Ҫурхисем валли вӑрлӑха паянах алласа кӗлетсене вырнаҫтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Пуҫаруллӑ ҫынсем патшалӑх никӗсӗ тесе ахальтен каламан. Вӗсем ытларах пулсан ял-хуласем илемлӗрех, хӑватлӑрах тата вӑйлӑрах пулӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра пурӑнмалли ҫурт-йӗр тытакан юлташлӑхсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗсем тата строительство кооперативӗсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ку ырӑ пулӑм. Анчах кирек мӗнле ҫӗнӗлӗх те малтанхи вӑхӑтра йывӑрлӑхпа тӗл пулать. Чи ҫивӗч ыйтусене паян Шупашкарти семинарта пӑхса тухрӗҫ. Вӗсене Мускавран килнӗ экспертсем уҫӑмлатрӗҫ. Мускавра 23 ҫул каялла хула экономикин институчӗ йӗркеленнӗ. Унта тӑрӑшакансем Раҫҫейри регионсене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта та экспертсем пӗрре мар пулнӑ. Ял-хулана хӑтлатас енӗпе тимлекен ҫынсене пулӑшас тесе вӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн Ижевск, Калининград, Улан-Удэ, Череповец тата Шупашкар сӑнав хулисем шутне кӗнӗ. Хула мӗнле аталанасси ҫынсенчен нумай килет. Халӑхпа ӗҫлеме администрацисене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи канашсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене вӗрентесси влаҫ ҫыннисен тӗп тӗллевӗ. Паян Мускавран килнӗ экспертсем вӗсемпе курса калаҫрӗҫ, чи ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хули ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑрас енӗпе чылай организаци ӗҫлет. Анчах та ку ҫителӗксӗррине палӑртрӗ хула экономикин институчӗн ертӳҫи Ирина Генцлер. Пӗр-пӗр ыйтӑва татса парасси вырӑнти ертӳҫӗрен ҫеҫ килменни каламасӑрах паллӑ. Пӗчӗк ӗҫе пурнӑҫлас текенсен те чылай чухне депутатсемпе, тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансемпе халӑхпа тӗл пулса калаҫмалла, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлмелле. Ҫакна шута илсе район-хула аталанӑвне кашнин тӳпе хывмалла. Ку ӗҫе пуҫаруллӑ ҫынсене ытларах явӑҫтармалла. Шӑпах вӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма пулӑшаҫҫӗ. Телее, хастар ҫынсем сахал мар пирӗн йышра. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Уҫӑ хула проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енче пурӑнакансем хула ертӳлӗхӗпе курнӑҫрӗҫ. Ҫул-йӗр тӑвас, шкулсемпе ача сачӗсем хута ярас ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ вӗсене. Тӗлпулу тӗп хулари 53-мӗш шкулта иртрӗ. Ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене ытларах шкулсемпе ача пахчисенче вырӑн ҫителӗксӗрри шухӑшлаттарать. Ку ыйту уйрӑмах ҫӗнӗ кварталсенче тӗпленнисене пырса тивет. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин вӗренӳ ҫуртне хута яриччен чылай ыйтӑва татса пама тивнине, ҫавӑнпа та шкул проекчӗ пурри ҫеҫ ҫителӗксӗррине палӑртрӗ. Хула влаҫӗ ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ, федераци центрӗнчен укҫа уйӑрма ыйтнӑ. Ку йывӑрлӑхпа Ҫӗнӗ хулара тата Соляное районта пурӑнакансем те тӗл пулнӑ. Пуласлӑхра вӗсен ыйтӑвне те татса парӗҫ. влаҫ ҫыннисем. Такӑр ҫул ҫукки те пӑшӑрхантарать. Лента суту-илӳ ҫурчӗ хыҫӗнчи ҫуртсене тӑватӑ ҫул каяллах хута янӑ. Анчах та унта халӗ те ҫул сарман. Ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Асламас урамӗнче ҫывӑх вӑхӑтра тӗллеве пурнӑҫламалла. Проекта нумаях пулмасть тишкернӗ, ҫула хута яма укҫа уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсемшӗн яваплӑ организацие ҫитес уйӑхра палӑртӗҫ. Тӗлпулура ҫӗнӗ районсенче йывӑҫсем лартма, шкулсем ҫывӑхӗнче вара ҫутӑ хатӗрӗсем ытларах вырнаҫтарма та ыйтрӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ ыйтусене май килнӗ таран черетпе татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Каҫалсен тӗп сыватмӑшӗ юсавра. Чирлӗ ҫынсене йышӑнакан район больницине тӗпрен хӑтлама республика хыснинчен 30 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн тунӑ тата мӗн туса ҫитермеллине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Тутлӑ апат ӑша кантарать, чирлӗ ҫынна ура ҫине тӑма пулӑшать. Сиплӗ ӗҫме-ҫиме янтӑлама Каҫал сыватмӑшӗнче халӗ чылай ансатрах. Вӗр-ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр. Ҫап-ҫутӑ пӳлӗмре ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Эппин, апат хатӗрлекенсем те ӗҫ вӗҫленнине кура мар шур халатсене хывма васкамӗҫ малашне. Хӗрсем, лечащи-мӗнсем, врачсем, сестрасем пурте это лайӑх калаҫаҫҫӗ пирӗнпе, веҫ ӑнлантарса параҫҫӗ пире. Это прям кам это ялта вӗт-ха ҫынсем кая-кая канаҫҫӗ. Эп кунта больницӑна килсен те мана канма килнӗ пекех туйӑнчӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр вӗт-ха ӗҫре е килте пушанаймастӑн. Кунта вӑл спокойно выртса тӑратпӑр. Килсе апат ҫитереҫҫӗ, вӗҫличчен ну, сиплеҫҫӗ пире. 35 ҫул юсав курман сыватмӑшра халь ӗҫ вӗресе тӑрать. Хӗле кӗриччен палӑртнине туса ӗлкӗрмелле. Паянхи куна илсен виҫӗ отделенинче тӗп юсав ӗҫӗсене пӗр вӗҫленӗ. Халӗ пыраҫҫӗ тепӗр икӗ отделенинче юсав ӗҫӗсем. И юлаҫҫӗ тата тепӗр икӗ отделени. Пурӗпе пирӗн ҫак ремонта тӑхӑр отделени лекет. А корпуссем, тӑватӑ корпус пурте капитальный ремонта лекеҫҫӗ. Ну, ҫулталӑк вӗҫлениччен Уйӑрса панӑ укҫаран перекетлесе юлнӑ 7 миллионпа лабораторипе инфекци уйрӑмӗн пӗрремӗш хутне юсама палӑртнӑ. Кӑҫалхи ӗҫсене тӗрӗс-тӗкел вӗҫлесен ҫитес ҫул ҫӗнелнӗ сыватмӑш тавра асфальт сарса канмалли лапамсене хӑтласа 3 гектара тирпейлесшӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Раҫҫейре кӑҫал пӗрремӗш хут чи лайӑх таксист конкурс йӗркеленӗ. Вӑл ҫурла авӑн уйӑхӗсенче нумай регионта иртмелле. Юпа уйӑхӗнче вара Сочи хулинче ҫӗршыври чи лайӑх таксист кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Унччен 15 регионта маҫтӑрсене пухаҫҫӗ. Новосибирск хули хыҫҫӑн эстафетӑна Шупашкар йышӑнчӗ. Такси пирки асӑнни авалхи Римранах пуҫланать. Урапа тӗнӗлӗ ҫине хӑйне майлӑ таксометр тимӗр савӑт вырнаҫтарнӑ. Кустӑрма кашни 200 метр каймассерен унта пӗр чул татӑкӗ ӳкнӗ. Палӑртнӑ вырӑна ҫитсен вара ҫыннӑн ҫак чул хисепне кура укҫа тӳлемелле пулнӑ. Конкурса хутшӑнакансен такси ӑҫтан пуҫланса кайнине те, хамӑр регионта ҫак транспорт епле аталаннине те, ҫул ҫинчи йӗркене те алӑри пӳрнесем пекех пӗлмелле. Ку теори пайӗ ҫеҫ. У них будет также еще практические задания. Вӗсен ҫавӑн пек практика пайӗ те пулать. Хӑйсене эстакадӑра кӑтартмалла, авкаланчӑк ҫулпа хӑвӑрт ҫӳреме пӗлмелле. Тӳресем таксист пӗр тикӗссӗн ҫӳренине те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакна палӑртма машина тӑррине стаканпа шыв лартаҫҫӗ. Тӑкӑннӑ кашни вунӑ грамшӑн – штраф. Конкурса хутшӑннӑ 22 водитель пур тапхӑрта та хӑйсене лайӑх кӑтартма тӑрӑшрӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Арҫынсемпе танах пикесем те тупӑшрӗҫ. Пур чӑрмава та парӑнтарса Илья Ильин 50 000 тенке тивӗҫрӗ. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӑл Сочи хулинче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.